Commissioner, Deputy County Commissioner, wafanyikazi wote wa serikali wa county, serikali ya county na serikali kuu. Kwa majina mimi ni Onchonga Nyagaka nawakilisha wadi ya Sensi katika eneo la Kitutu Chache North. Wananiita Kingi. Ukiniita Kingi hapo watu watajua mimi ni nani. Inche gento ngochia goteba gavana neki. Intwe na abagetutu I'm happy abana abaminto batebire ngokobwatisi bare egasi. Naende inche nkobasaba ng'a tiga bakore egasi, kiagera intwe abagetutu egento eke ntwakeonchete, tiga tokanye obote, na abanto bande nabo bagambe. Igo gavana ngokobwatisi tore egasi, emiaka yao eria oragambe, naende rende intwe ikomi twagambete, naye nikomi, na nyomba ende nere egambe ikomi. Igo nkomotore tona gokumia abana aba nkobaira nde ekande emiaka yabo nemeke, nkobasuna-suna nde egasi gavana nkobwatisigwa ore. Mbuya mono. Mheshimiwa Mbuya mono sana Majority Leader, Your Excellency, na abagetutu baminto, tiga mbakwane mbuya more. Tindi gochia gotwara amang'ana mange Your Excellency, inche erieta riane Thomas Obare, omo MC obobasi bwa Itang'are. Nimaete Omonene twarutire amagena sana, naende egento kiaye nkogera buna Vincent ateba, intwe egento totaete korora negasi ekoru. Buna gwachagete igoro naende embura yakeire, Your Excellency we want to tell you ng'a noo tore magega yago, naye omogabana oito, we will support you in delivering your manifesto. Mbuya mono sana, asanti leader. Mbuya mono Mheshimiwa Duke. Deputy Majority Leader. Your Excellency the Governor of Kisii County, County Commissioner na wageni ambao wenye wamefika kwa hii sherehe. Majina naitwa Duke Nyarango, ni MC wa Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South na ni naibu wa Majority Leader. Governor egento getang'ani ngogwakera mbuya mono ase ogwancherana koreta esherehe eye iga ya Jamhuri Day iga iga. Mbuya mono Governor. Egento gia kabere intwe tore ororo tokobwatisia egasi buna gwaaketwe chikura. Abana aba iga baminto abagetutu, inche nigo nde echairman ya bogetutu, tokobwaterana amo na Omweshimiwa Ombachi. Ase ensemo ya majority, gavana nabo natebe ng'a naferiri, ekero abana bane bakorua Kitutu Chache, bande bagokoruta amagena. Bono allow me, give me 14 days, nyikaranse amo nabana iga baminto, erinde mbabeke eraini, tobwaterane tokore egasi, totere ogotera kore okomo.